خىتايدىكى توختاپ قىلىش سەۋەبلىك ئالما ۋە تېسلا قاتارلىق نۇرغۇن زاۋۇتلاردا ئىشلەپچىقىرىشنى توختاتتى. خىتاينىڭ شەرقىي شىمالىدىكى بەزى دۇكانلار شام يېقىپ تىجارەت قىلغانلىقى سەۋەبىدىن بولدۇر تاقالدى. خەۋەر قىلىنىشىچە، خىتاينىڭ شەرقىي شىمالىدىكى لياۋنىڭ، جېلىن ۋە خېلۇڭجاڭ ئۆلكىلىرىدە uzun مۇددەت توختاپ قالغان. Bu 100 مىليونغا يېقىن كىشىنىڭ تۇرمۇشىغا پاسسىپ تەسىر كۆرسەتكەندىن باشقا، ئالما ۋە تېسلا ئۈچۈن قوشۇمچە زاپاسلارنى ئىشلەپچىقىرىدىغان زاۋۇتلارنىڭ پائالىيەتلىرىنى توختىتىشقا سەۋەب bo'lgan. ياۋروپا ئىتتىپاقى تاشقى مۇناسىۋەتلەر ئورگىنىنىڭ باياناتىغا قارىغاندا، ياۋروپا ئىتتىپاقى ۋە سەئۇدى ئەرەبىستان تۆنۆگۈن تۇنجى كىشىلىك ھوقۇق سۆھبەت يىغىنى ئاچقان. ياۋروپا ئىتتىپاقى سەئۇدى ئەرەبىستاندىكى ئىسلاھاتلارنى قارشى ئالىدىغانلىقىنى بىلدۈرگەن، شۇنداقلا قىسمەن ھوقۇق ۋە ئەركىنلىك مەسىلىسىگە بولغان ئەندىشىسىنى قايتا تەكىتلىگەن. ياۋروپادا پائالىيەت قىلىۋاتقان ئەڭ چوڭ زەھەرلىك چېكىملىك ئەتكەسچىلىك تورىدىن بىرى بولغان بالقان كارتېلىغا زەربە بېرىلدى. İspaniya ساقچى دائىرىلىرى ياۋروپادىكى ئەڭ ئاكتىپ زەھەرلىك چېكىملىك ئەتكەسچىلىكى تورىنىڭ بىرى بولغان بالقان كارتېلىنىڭ بېچىت قىلىنغانلىقىنى ئېلان قىلدى. ئىگىلىنىشىچە، ھەرىكەتتە 6 توننىدىن ئورتۇق زەھەرلىك چېكىملىك قولغا چۈشۈرۈلۈپ، 61 شايكا ئەزاسى قولغا ئېلىنغان. Ukrayna Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Oleg Nikolenko, Vengriyaning Kiyevda turishliq bosh elchisining Vengriya bilan Rossiya o'rtasidagi tabiiy gaz kelishimi sababli Tashqi ishlar ministrligiga chaqirilganligini e'lon qildi. Nikolenko mundaq dedi: Vengriya bosh elchisiga Rossiya bilan Vengriya o'rtasidagi tabiiy gaz kelishimining Ukraina-Vengriya munosabatiga ziyon soladiganligi eskartildi. Vengriya tashqi savdo ministri Peter Sijarto 27 sentabr Rossiya energiya shirkati Gazprom bilan tabiiy gaz setib olish to'g'risida 15 yillik kelishim imzolanganligini e'lon qilgan edi. Amerika Eronning xalqaro atom energiyasi organining Karajdagi yadro aslahalariga joylashgan sexga kirib, kamerani qayta o'rnatishga yo'l qo'yishi kerakligini, bo'lmasa diplomatik qarshilikqa uchraydiganligini ta'kidladi. Eron bo'lsa, bu talabni bir taraflamilik deb atab rad qildi. Germaniya avtomobil ishlab-chiqaruvchisi Volkswagenning gaz qo'yib berish sachchiligi sababidan Yevropa ittifoqi bu shirkatdan faqat Germaniyadagilar emas, balki butun Yevropadagi ziyonga uchiruvchilarga to'lam to'lashni talab qildi. Gollandiya taratqullarining xabariga qaraganda, Gollandiya soqchilari bosh ministr Rottiga qarata bexatarlik tadbirlarini kuchaytgan, chunki soqchilar uning zaharlik chekimlik atkazchilarining tutqun qilish yoki hujum nishoniga aylanib qolishidan ansirgan. Egilinishcha, Rotti velosiped bilan ishga berishni yaxshi ko'radigan bo'lib, bek ko'p bexatarlik tadbirlari yo'q ekan. Xabarlarga qaraganda, Rottining noroziligiga qaramasdan, Gollandiya xon jamiyati va diplomatik bexatarlik mulozimatidan alohida tarbiyalangan komandalar bosh ministrning atrofida bexatarlik chambarligi hosil qilgan.